Dim ond un sydd yn gallu ein helpu ni, dim ond un sydd â'r ateb iawn. Dim ond un sydd yn gwybod ble mae'r bobl ddrwg yn gweithio bob bore a phnawn. Huw Cyn y ditectif, peidiwch â phoeni mae o ar y ffordd. Huw Cyn y ditectif, peidiwch â phoeni mwy. Helo, ydych chi'n cofio be ddigwyddodd? Ie, doedd 'na ddim mymryn o ddŵr yn Ffalabalam a mi gofiodd Nain, yndo, am yr hen ffynnon. A mi o'dd 'na ddŵr yn y ffynnon, ond mi luchiodd Meical Mwnci 'i bres i lawr y ffynnon. Do, ac yn waeth na hynny, mi ath Meical i lawr y ffynnon ar 'i ôl o, a 'dan ni ddim wedi weld o ers hynny. Ond ma' Geraint wedi mynd i nôl Huwcyn, y ditectif, i ddod draw i achub Meical Mwnci. Ond wir, ma' nhw wedi mynd ers amser a dwi ddim yn gwybod lle ma' nhw. Aeth Meical i lawr i'r ffynnon i lawr, ac yna collwyd ef. Daw Huwcs y ditectif yn nawr ar ei drywydd. Mae'n gobaith ynddo ef. Does dim i'w wneud ond eistedd i lawr a gofyn fel hyn, be wnawn ni nawr? Helo! O, helo 'na o'r diwedd, lle 'dach chi 'di bod? O, dwi'n flin, ond uh, mae Huwcyn y ditectif yn ddyn prysur iawn, a mae wedi gorfod gadael ei waith i ddod i'n helpu ni, chi'n gweld. O, chwarae teg, a diolch yn fawr iawn, Huwcyn. Dach chi'n meddwl y medri di Achub Meical Mwnci? Wel, os oes gobeth, fe fydd Huwcyn yn gallu'r achub Meical Mwnci. Wel, does 'na munud i wastraffu rwan, i mewn i'r bwcad, Huwcyn, i achub Meical y Mwnci. O'r gore, rhaid dynnu'r bwced mas. Dyna ni. Yn ofalus. Nawr te, Huwcyn, cofia di weiddi pan fyddi di moyn i ni i godi'r bwced. Iawn? O! A phob lwc i ti. Ie wir, pob lwc, Huwcyn y ditectif. Dyna ni. Lawr â fo. O, Geraint, gobeithio bydd y ddau ohonyn nhw'n iawn, ynde? Wel, 'na gyd s'da ni neud nawr yw disgwl a gobeithio am y gore. O, falle allen ni fod yn disgwyl yn fan hyn am orie. Aeth Meical i lawr i'r ffynnon i lawr, ond yna collwyd ef. Mae Hughes y ditectif yn nawr ar ei drywydd, mae'n gobaith ynddo ef. Does dim i'w wneud, ond eistedd ein tri, a disgwyl am gloi o'r ffynnon ddu. O, allai byth eistedd fan hyn a neud dim byd. Mae rhaid i fi wneud rhywbeth. Beth ar frown? O ie, ti'n iawn. Os odi'r dŵr wedi dod nôl, mi allwn ni olchi'r car. Ie, dere. O'r gorau, ewch chi, ond mi arhosa i yn fan hyn, ac os glywa i unrhyw beth, mi weidda i arnoch chi. O'r gorau te. Dere ar frown. Bant â ni i'r car. Na ni, barod? Ffwrdd â ni te. Dyma ni draw fan hyn. Na ti, tynnu gwten nôl yn bach. Da, na ti. Nawr te, y peth cynta sda ni'n neud yw i weld os o's Dŵr yn y pwmp dŵr. Dyna wel nawr te. Os! O, dyna dda. Iawn te, mae'r cwbl da ni. Ah, nawr te. Fel hyn mae golchi'r car gwyn, car gwyn, y car gwyn. Fel hyn mae golchi'r car gwyn, mae'r car yn sgleinio nawr. Um, o ie, nawr te. Ei lychu gyda'r sbwng hyn, y sbwng hyn, y sbwng hyn. Ei lychu gyda'r sbwng hyn, mae'r car yn sgleinio nawr. Ha. Be sy'n nesa? O, hwn fan hyn yn dyfe. Nawr te, dyma ni. O, o, mae fe'n dod yn dda. Ei sychu gyda'r clwtyn, y clwtyn, y clwtyn. Ei sychu gyda'r clwtyn, mae'r car yn sgleinio nawr. Geraint, Arth Frown, dowch yma ar unwaith! O, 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 dire ar frown, mae Nian yn galw ni. Gadawn ni'r car i, i sychu yn yr haul. Dire. Brysiwch! Dwi'n meddwl, meddwl mod i wedi clywed rhyw sŵn. Shh, beth am i ni wrando? O'r gorau te. Oes, mae yna rhywun yn gweiddi. Wy'n credu da llais Michael yw e hefyd. Beth am i ti droi'r olwyn a i godi'r bwced te? O, o'r gorau te. O, gobeithio. O, diar. O, ody'r... Ody'r rhaff yn dod lan yn iawn? Ydy. O'r gore. Tro di'r olwyn. Wy'n troi fe nawr. O! O! Michael Monkey a Hewkin yn ddiogel. O, dyna lle rych chi. O, dowch o na allan o'r bwcad. Na chi, na i dynnu'r bwced mas i chi. O, Michael, ble ti wedi bod? I ni wedi bod yn poeni amdana ti. O, do. Wyt ti'n iawn? Nes ti frifo? O, Nes di fwynhau dy hun lawr yng ngwaelod y ffynnon? Beth? I ti wedi bod yn helpu Meg a Mog i wneud eu gwaith? Pwy yn y byd yw Meg a Mog? Hm, Geraint, dwi'n meddwl y dylen ni fynd â Meical Mwnci draw at y meddyg. Mae'n dechrau drysu, dwi'n meddwl. Na, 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 na! Mae Huwcyn yn dweud bod fe wedi cwrdd â Meg a Mog hefyd. Wel, mae Huwcyn yn drysu felly, tydi? Na, na, na! Mae Huwcyn a Meical yn dweud fod Meg a Mog yn byw ar waelod y ffynnon. Wel, pa fath o anifal sy'n byw yng ngwaelod y ffynnon? Be, Meical? O, mae'n debyg i ti, ie. A mae'n symud yr un fath â titha hefyd. Wel, anifel fel hyn yn symud. Fi yw Meg yn byw yng ngwaelod y ffynnon. Fi yw Mog. Mog. Meg a Mog. Hei, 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 Geraint. Ie? Dyna ddigon o chwarae'n wirion. O, na, na, wy'n mwynhau ni na. O, Geraint, dim dod â Mog. Y peth pwysig ydy bod Meical yn ddiogel, ynde? Ie, wir. Beth am roid y bwced yn ôl a mynd adre rwan? O'r gore te. O, Meical, beth 'da ti'n waelod y bwced 'ma? Arian? O, lle ces di heina? O, beth? Yn y ffynnon, yn y ffynnon. Meg a Mog roiodd yr arian i ti, e? Ie, gwranda, gwranda, gwranda. Wyth punt yn unig oedd 'da Meical y bore 'ma, ond nawr ma' 12 o bunnoedd 'ma. Ie, ie, Meg a Mog wedi rhoi gweddill yr arian iddo fo. Ie, ond ma' hyn yn ddirgelwch. Pam nath Meg a Mog roi'r arian un i ti? Mm. Wel, ai, mae Meg a Mog yn casglu'r holl arian mae pobl yn ei daflu lawr y ffynnon i gadw o'n ofalus er mwyn helpu pobl. Mm. O, a pan glywon nhw bod ti bron marw am feic newydd, dyma nhw'n rhoi'r arian i gyd i ti brynu beic. Wel, yn dwyt ti'n un lwcus. Mm. Rwan te, gan dy fod ti wedi cael yr arian a dy fod ti'n saff, Wyt ti'n addo rŵan, Meical, na wnei di ddim dod ar gyfyl y ffynnon 'ma eto? O'r gorau te. O, da iawn. A Huwcyn y ditectif, alla i'm diolch digon i ti am achub Meical o waelod y ffynnon. O, diolch yn fawr iawn, Huwcyn, wyt ti yn dditectif ardderchog. Dim ond un sydd yn gallu eich helpu chi, dim ond un sydd â'r ateb iawn. Dim ond un sydd yn gwybod ble mae'r bobl ddrwg sydd yn gweithio bob bore a phnawn. Huw King y ditectif, peidiwch â phoeni mae o ar y ffordd. Huw King y ditectif, peidiwch â phoeni mwy. Wel, nawr te, gan fod yr arian i gyd gyda Michael Mwnci, pam na ewn ni gyd draw i siop Nain i weld e'n prynu'r beic? Wel, ia, mi fydd hi'n werth gweld gwynab Meical Mwnci pan geith o'r beic, yn fydd? Fydd, siŵr. Dewch mlaen te. Dewch. Dere, Hughes. Dere di ar Frown hefyd. Pawb yn dod? Odi, pawb a'i gilydd. Draw at Nain. O. Helo, Nain. Helo, Nain. I ni wedi dod draw i weld Meical Mwnci yn prynu feic newydd. Mae'r arian, Nain, yn y bwced yn fan'na. Odi. O, Meical, ai hwn yw'r beic wyt ti'n hoffi? O, ie, ie. O, iawn te. Wel, Nain, odi'n iawn os wnaeth Meical Mwnci gael y beic yma? O, Ydy, diolch yn fawr. Ar gefn y beic, Michael, i ni gael dy weld i mynd o amgylch y pentre. Dyma ni te. Dal yn tow nawr. Welwch chi Meic ar gefn i feic. Ar gefn i feic. Un da yw Meic. Welwch chi Meic ar gefn i feic yn gyrru rownd y pentre. Dyna ti. Ie! Canu ei gloch a gweiddi'n groch. Ei wyneb yn goch. Wrth ganu'r gloch. Canu ei gloch a gweiddi'n groch yn gyrru rownd y pentref. Da iawn ti. O, hwyl fawr i chi. Hwyl fawr rwan. I ni'n gorfod rhoi uh, gwers sut i yrru beic i Meical Mwnci. Ydyn, welwn ni chi. Ie, yeah, welwn ni chi. Hwyl fawr i chi. Na ti, Meical. Bant â ni eto, de. Welwch chi Meic ar gefn i feic. Ar gefn i feic. O, un da yw Meic. Welwch chi Meic ar gefn.